ဆက်လက်ပြီး I am confident that မယ်လို့ယုံနေဒီလိုဆိုတဲ့အသုံးအနှုန်းကိုဆက်ပြီးတော့လေ့လာကြည့်ကြရအောင်ပါလားနော်သူကလေးကိုသူတည်လိမ့်မယ်လို့ယုံနေ I'm confident that he will keep his promise. I'm confident that he will keep his promise. သူကလေးကိုသူတည်လိမ့်မယ်လို့ယုံနေ I'm confident that he will keep his promise. I'm confident that he will keep his promise. ငါဒီပွဲကိုနိုင်လိမ့်မယ်လို့ယုံနေ I'm confident that I'll win the match. I'm confident that I'll win the match. ငါဒီပွဲကိုနိုင်လိမ့်မယ်လို့ယုံနေ I'm confident that I'll win the match. I'm confident that I'll win the match. မင်းအောင်မြင်မယ်လို့ယုံနေ I'm confident that you'll succeed. I'm confident that you'll succeed. မင်းအောင်မြင်မယ်လို့ယုံနေ I'm confident that you'll succeed. I'm confident that you'll succeed. မင်းငါ့ကိုရှာတွေ့လိမ့်မယ်လို့ယုံနေ I'm confident that you will find me. I'm confident that you will find me. မင်းငါ့ကိုရှာတွေ့လိမ့်မယ်လို့ယုံနေ I'm confident that you will find me. I'm confident that you will find me. လူချင်းမဲကုမ္ပဏီအတွက်လှုပ်ဆောင်ပေးနိုင်မယ်လို့ယုံပါတယ် I'm confident that I can contribute to your company. I'm confident that I can contribute to your company. လူချင်းမဲကုမ္ပဏီအတွက်လှုပ်ဆောင်ပေးနိုင်မယ်လို့ယုံပါတယ် I'm confident that I can contribute to your company. I'm confident that I can contribute to your company. ဒီအလုပ်အတွက်တင့်တော်တဲ့သူတစ်ယောက်ဖြစ်လိမ့်မယ်လို့ယုံနေ I'm confident that I am the right candidate. I'm confident that I am the right candidate. ဒီအလုပ်အတွက်တင့်တော်တဲ့သူတစ်ယောက်ဖြစ်လိမ့်မယ်လို့ယုံနေ I'm confident that I am the right candidate. I'm confident that I am the right candidate. သူဒါကိုပြင်ပေးနိုင်မယ်လို့ယုံနေ I'm confident that he can fix it. I'm confident that he can fix it. သူဒါကိုပြင်ပေးနိုင်မယ်လို့ယုံနေ I'm confident that he can fix it. I'm confident that he can fix it. ဒီအလုပ်ကိုထိရောက်စွာအကောင့်ထဲပေါ်နိုင်မယ်လို့ယုံနေ I'm confident that I can perform the job effectively. I'm confident that I can perform the job effectively. ဒီအလုပ်ကိုထိရောက်စွာအကောင့်ထဲပေါ်နိုင်မယ်လို့ယုံနေ I'm confident that I can perform the job effectively. I'm confident that I can perform the job effectively. ငါယာရုတိုးခဲ့ရမယ်လို့ယုံနေ I'm confident that I'll get the promotion. I'm confident that I'll get the promotion. ငါယာရုတိုးခဲ့ရမယ်လို့ယုံနေ I'm confident that I'll get the promotion. I'm confident that I'll get the promotion. တန်မိုးထားရသူတစ်ယောက်ဖြစ်လာမယ်လို့ယုံနေ I'm confident that I will be an asset. I'm confident that I will be an asset. တန်မိုးထားရသူတစ်ယောက်ဖြစ်လာမယ်လို့ယုံနေ I'm confident that I will be an asset. I'm confident that I will be an asset. အခုတစ်ခါမှဆိုရင်တော့ I am glad that လို့ဝန်တာပါတယ်ဒီလိုဆိုရင်ဝါကျဆင်ပွားအသုံးပြုပုံကိုဆက်ပြီးတော့လေ့လာကြည့်ကြရမှာဖြစ်ပါတယ်သူပြန်နေကောင်းလာလို့ဝန်တာပါတယ်
I'm glad that he's feeling better. I'm glad that he's feeling better. သူပြန်နေကောင်းလာလို့ဝမ်းသာပါတယ် I'm glad that he's feeling better. I'm glad that he's feeling better. မင်းလာပြေအောင်လာလို့ဝမ်းသာပါတယ် I'm glad that you came. I'm glad that you came. မင်းလာပြေအောင်လာလို့ဝမ်းသာပါတယ် I'm glad that you came. I'm glad that you came. မင်းရာထူးတိုးမြင့်ခံရလို့ဝမ်းသာပါတယ် I'm glad that you got promotion. I'm glad that you got promotion. မင်းရာထူးတိုးမြင့်ခံရလို့ဝမ်းသာပါတယ် I'm glad that you got promotion. I'm glad that you got promotion. မင်းဘေးကင်းလို့ငါဝမ်းသာပါတယ် I'm glad that you're safe. I'm glad that you are safe. မင်းဘေးကင်းလို့ငါဝမ်းသာပါတယ် I'm glad that you're safe. I'm glad that you are safe. ငါရဲ့တောင်းပန်မှုကိုလက်ခံပြီးတဲ့အတွက်ဝမ်းသာပါတယ် I'm glad that you accepted my apology. I'm glad that you accepted my apology. ငါရဲ့တောင်းပန်မှုကိုလက်ခံပြီးတဲ့အတွက်ဝမ်းသာပါတယ် I'm glad that you accepted my apology. I'm glad that you accepted my apology. လူတိုင်းကိုကျေနပ်အောင်လုပ်ပေးနိုင်ခဲ့လို့ဝမ်းသာပါတယ် I'm glad that I could satisfy everyone. I'm glad that I could satisfy everyone. လူတိုင်းကိုကျေနပ်အောင်လုပ်ပေးနိုင်ခဲ့လို့ဝမ်းသာပါတယ် I'm glad that I could satisfy everyone. I'm glad that I could satisfy everyone. အကူအညီပေးဖို့အတွက်အလွန်ငွေမတီကောက်ခံရကြလို့ဝမ်းသာပါတယ် I'm glad that you're raising money for charity. I'm glad that you are raising money for charity. မင်းစုရတဲ့အတွက်ဝမ်းသာပါတယ် I'm glad that you have received the award. I'm glad that you have received the award. မင်းစုရတဲ့အတွက်ဝမ်းသာပါတယ် I'm glad that you have received the award. I'm glad that you have received the award. မင်းမအိမ်ပိုင်ရှိသွားတဲ့အတွက်ဝမ်းသာပါတယ် I'm glad that you have owned a house. I'm glad that you have owned a house. မင်းမအိမ်ပိုင်ရှိသွားတဲ့အတွက်ဝမ်းသာပါတယ် I'm glad that you have owned a house. I'm glad that you have owned a house. မင်းသက်သာလာပြီဖြစ်လို့ဝမ်းသာပါတယ် I'm glad that you're getting better. I'm glad that you're getting better. မင်းသက်သာလာပြီဖြစ်လို့ဝမ်းသာပါတယ် I'm glad that you're getting better. I'm glad that you're getting better. မင်းပညာသင်ဆုရတဲ့အတွက်ဝမ်းသာပါတယ် I'm glad that you got the scholarship. I'm glad that you got the scholarship. မင်းပညာသင်ဆုရတဲ့အတွက်ဝမ်းသာပါတယ် I'm glad that you got the scholarship. I'm glad that you got the scholarship. ငါအခြေအနေကိုမင်းနားလေတဲ့အတွက်ဝမ်းသာပါတယ် I'm glad that you understand my situation. I'm glad that you understand my situation. ငါအခြေအနေကိုမင်းနားလေတဲ့အတွက်ဝမ်းသာပါတယ် I'm glad that you understand my situation. I'm glad that you understand my situation.
အခုဆက်လက်ပြီးတော့ it is important that ဘိုးကအရေးကြီးတယ်ဒီလိုဆိုတဲ့ဝါကျဆင်ပွားပုံကိုလေ့လာကြည့်ကြရအောင်ပါဒို့စိတ်ပြောင်းမသွားဖို့ကအရေးကြီးတယ် It is important that we don't change our mind. It is important that we don't change our mind. ဒို့စိတ်ပြောင်းမသွားဖို့ကအရေးကြီးတယ် It is important that we don't change our mind. It is important that we don't change our mind. ဒုက္ခတွေတည်ကြဖို့ကအရေးကြီးတယ် It is important that we keep our promise. It is important that we keep our promise. ဒုက္ခတွေတည်ကြဖို့ကအရေးကြီးတယ် It is important that we keep our promise. It is important that we keep our promise. တဦးနဲ့တဦးနားလည်မှုရှိဖို့ကအရေးကြီးတယ် It is important that we understand each other. It is important that we understand each other. တဦးနဲ့တဦးနားလည်မှုရှိဖို့ကအရေးကြီးတယ် It is important that we understand each other. It is important that we understand each other. သူနေတိုင်းတက်ဖို့အရေးကြီးတယ် It is important that he attend every day. It is important that he attend every day. သူနေတိုင်းတက်ဖို့အရေးကြီးတယ် It is important that he attend every day. It is important that he attend every day. အားလုံးစုံစုံညီညီတက်ရောက်ဖို့ကအရေးကြီးတယ် It is important that all are present. It is important that all are present. အားလုံးစုံစုံညီညီတက်ရောက်ဖို့ကအရေးကြီးတယ် It is important that all are present. It is important that all are present. လမ်းညွှန်မှုတွေတိုင်းလုပ်ဖို့ကအရေးကြီးတယ် It is important that we do according to the guidelines. It is important that we do according to the guidelines. လမ်းညွှန်မှုတွေတိုင်းလုပ်ဖို့ကအရေးကြီးတယ် It is important that we do according to the guidelines. It is important that we do according to the guidelines. လွှတ်တော်မှာဘတ်ဂျက်ကိုလက်ခံအတည်ပြုဖို့အရေးကြီးတယ် It is important that budgets be accepted by the Congress. It is important that budgets be accepted by the Congress. လွှတ်တော်မှာဘတ်ဂျက်ကိုလက်ခံအတည်ပြုဖို့အရေးကြီးတယ် It is important that budgets be accepted by the Congress. It is important that budgets be accepted by the Congress. မိသားသမားတွေဓာတ်ငွေ့ကမျက်နှာဖုံးဝတ်ဖို့အရေးကြီးတယ် It is important that face masks be used by firefighters. It is important that face masks be used by firefighters. မိသားသမားတွေဓာတ်ငွေ့ကမျက်နှာဖုံးဝတ်ဖို့အရေးကြီးတယ် It is important that face masks be used by firefighters. It is important that face masks be used by firefighters. ကြံကိုကိုဖော်ပြဖို့အတွက်အရေးကြီးတယ် It is important that you mention the origin of the cloaks. It is important that you mention the origin of the cloaks. ကြံကိုကိုဖော်ပြဖို့အတွက်အရေးကြီးတယ် It is important that you mention the origin of the cloaks. It is important that you mention the origin of the cloaks. အချက်အလက်တွေကိုတပြိုင်နက်တည်းကောက်ယူဖို့ကအရေးကြီးတယ် It is important that data be collected simultaneously. It is important that data be collected
simultaneously. အချက်အလက်တွေကိုတစ်ပြိုင်နက်တည်းကောက်ယူဖို့ကအရေးကြီးတယ် It is important that data be collected simultaneously. It is important that data be collected simultaneously. တရားမှန်ဖို့ကအရေးကြီးတယ် It is important that grammar is correct. It is important that grammar is correct. တရားမှန်ဖို့ကအရေးကြီးတယ် It is important that grammar is correct. It is important that grammar is correct. နောက်ရက်သင်ခန်းစာအသစ်မှာပြောင်းလဲပြီးတော့ဆုံးတွေ့ကြပါသေးတယ်ချစ်ခင်အားပေးလို့လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆက်လက်ချစ်ခင်အားပေးပါအောင်လို့ပြောကြတဲ့နှုတ်ဆက်ပြရစီဘိုင်ဘိုင်